Meni je drago što sam opet danas u Štipu i osobito mi je drago to što smo mi našu saradnju započeli još pre godinu dana i ta saradnja je na obostrano zadovoljstvo jer postoje razne sekcije koje se održavaju ovde u Štipu, a i dole u Nišu, gde i vaši profesori dolaze kod nas, a naši ovde kod vas, tako da se radi o jednoj, da kažem, uslovno međunarodnoj saradnji. Međutim, to su dva bratska naroda koja stvarno umeju da sarađuju i vrlo lepo živimo zajedno. Se danas predstavljamo, sa mnom je došao i profesor Saša Stanković, načelnik i profesor na protetici, a takođe je došlo i 10 studenata koji će izložiti svoje radove i ovo je jedan, ja se nadam, i njihov početak saradnje, međustudentske saradnje, što mi je takođe veoma drago, tako da smatram da će ova saradnja da se u budućnosti nastavi. Pa znate šta, mi smo balkansko područje, tako da je procenat karijesa i kod vas i kod nas u potpunosti uskoro da je isti, tako da imamo probleme i vi, a imamo probleme i mi, tako da se trudimo da to što više smanjimo i da taj procenat bude znatno, znatno manji. Ja sam Ljubica Proćeva, člen organizacijonijot odbor na prviot internacionalan studentski kongres po dentalnom medicina, koji što se organizira znači, za prv pat. Kaj nas, so pomoć na našite kolege, go organizirafme, se nadamo da će biti uspešno, će traja ovije dva dena, sreda i četvrtok. Imamo gosti koji što se od Niš, od Skopskite univerziteti, kako i od Univerziteta do Tetovo, svekako se razbira i od našiot univerzitet. Imamo usni poster prezentacije, ja sam momentalno zastapena sa poster prezentacija ovaj kongres i se nadavam da ubavo će potrebati ovih dva dena. Za da se stekneme su mnogo poveke novi znanja od Niš, pa ga organiziramo ovaj kongres, pa se nadavam da će postignemo pogolemi uspisi i znanja u našoj školovanju. A koliko od prilika studenti ste включени kompletno? A u organizacijalni odbor smo включени oko 20 studenti, a prisustvak imamo oko 250 do 300 studenti. Dva dena ќе се дружиме со колегите помладите, односно со студентите. Прв интернационален студентски симпозиум му се случува на нашиот факултет за медицински науки. Имаме преку 300 учесници, преку 60 презентации пријавени за овие два дена и гости пријавени кои што се дојдени, исто така професори и студенти имаме од Стоматолошки факултет Ниш, Стоматолошки факултет Скопје, понатаму од Универзитетот Бојан Андревски, исто така приватниот стоматолошки факултет и стоматолошки факултет од Тетово. Се надеваме дека ќе поминеме два дена во размена на искуства, знаења и секако тие знаења понатаму да може помладите колеги да ги применат во секојдневната пракса која што им се случува во текот на практичните вежби. Исто така предвидени се и неколку дружби кои што ќе се случуваат во попладневните часови, заеднички ручек, заедничка свечена вечера и така натаму. Сето тоа ќе се одвива значи во текот на денешниот и во текот на утрешниот ден. Имаме склучен договор со Универзитетот Гоце Делчев во Штип, има склучен договор со десетици универзитети надвор од земјава. Мислам дека таа некаде бројка околу 90 или 100 други универзитети, меѓу кои што има и факултети по стоматологија. Тие факултети по стоматологија, со нив имаме директна соработка како на размена, за размена на кадар, така и за размена на студенти.